Fenw yw Osian Gruffudd. Dwi'n awdur, darllenydd awdur, ac yn aml yn sgwennu cylchgronau tua 8 darllen ac yn darlunio nhw. Enw'r darn yma yw Ar Hyd y Ffyrdd. Gwylio teledu yn hif y rieni, pan sylwais nad oeddent yno. Felly es I weld lle roedd pawb wedi mynd. Roedd y strydoedd yn wag heblaw am llyfrau Hyd y Ffyrdd. Es i'r llyfrgell. Roedd wedi ei throi yn ganolfan euthanasia I gyfiawnhau ei fodoliaeth i'r cyngor. Ond yna dechreuodd pawb ei defnyddio. Felly gadewais i'r llyfrgell mewn sioc a thristwch. Edrychais ar fy ffôn a welais ar-lein bod fy hen gariad wedi diweddio. Roeddwn I eisiau sgrechian oherwydd popeth. Ond pan geisiais I, roeddwn I wedi colli fy llais. Roeddwn I mewn trallod, ond wedyn fy nes I ddod o hyd I fy hen feic roedd wedi cael ei ddwyn blynyddoedd cyn. Felly nes I feicio lawr strydoedd llawn llyfrau, heb wybod ble roeddwn I wedi mynd, yn canu I fy hun, heb wneud sŵn.